Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 60 miwah karya mupuk pedagingan, umat Hindu Kota Tangerang nglaksanayang upacara negtegang karya ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Selanturnyane, puncak karya ngamargiang tanggal 16 September warsa 2023. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 60 miwah karya numpuk pedagingan, umat Hindu ring Kota Tangerang nglaksanayang upacara negtegang karya ring Pura Agung Kertajaya Tangerang sane kapuput olih Pinandita Ketut Latra miwah Pinandita ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Upacara negtegang karya kaedin antuk ngaturang pangubaktian sinarengan antuk ngrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda puncak pujawali ring tanggal 16 September warsa 2023 sida mamargi antar. Malarapan pamargi puniki, kaaptiang samian umat Hindu sida nelebang tetuek Tri Kaya Parisuda ring sajeroning pamargi pujawali kaping 60 ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Acara negtegang karya H-5, karya agung numpuk pedagingan dan pujawali ke-60 Pura Kertajaya Tangerang. Upacara negtegang karya ini bermakna bahwa kita semua tuh udah enteg, udah tegteg, sudah siap secara mental dan spiritual, secara niskala dan sekala dan niskala, bahwa kita siap untuk menyongsong pujawali yang akan datang. Jadi, semua upakara dan upacaranya itu sudah deal, sudah siap dan tidak ada perubahan lagi. Dan semua manggala, manggala yadnya dan pengempon harus sudah siap menata hatinya untuk hening, berpikir yang baik, berbuat yang baik, dan berkata yang baik. Lianan punika, Ketua Serati Banten Kota Tangerang, Endang Siti Rohaya maosang, ring kawentenan serana banten sane kaaturang muatang galah kantos 10 rahina ring upacara negtegang karya mapapada, upacara melaspas kantos puncak pujawali miwah numpuk pedagingan. Dalam persiapan banten untuk pujawali ke-60 juga mupuk pedagingan adalah kita mempersiapkan 10 hari. Persiapan 10 hari itu untuk membuat banten mapada, banten netegan, banten macaru, dan juga banten pujawali itu sendiri yang akan dilaksanakan pada tanggal 16 September 2023. Kami semua sudah siap karena hari ini udah netegan karya, intinya kita semua sudah siap akan menyambut mupuk pedagingan dan pujawali yang ke-60 dengan hati yang hening, tulus, ikhlas, dengan ngayah tulus ikhlas. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.